Haimena kum da, namai, misuibe hega ngi kum 2020. E chuna, Loideram klo ge, zone ching, helit ra hangge, hangseu kena, hero kai ze, chuna, zo tum ge, wang ra hangge, haimena hero kai ze, wang a da, aize hero kai wang chang ai lu chang ge, ching hezo, helit chu da, ram, Loideram, Zeme klo ge, Dilangme klo, anui mai, hega ngi, pa tingkum ge lokat, anui gu, Raka tingna ge, Hindu ma hangge, pa ngi Dilangbe ngi, hega ngi, mai, ngi ze, railangbe mai, anui ching hezo tew da, aize chuna, ching hezo bam, ching hena, haimena, nteimena, hero kai ze, wang na de lei. Chuna, zo tum bam ge wang chang lu ze, hangseu kena hero kai tat che la da. Aize anui, nalangbe ria, pau video ze pie lu ze, hanggiabe na heleu rum ne, zai misuibe ne, apau video pie kam mai lu chang ge, a gu channel ge like tew ai, share tew ai, subscribe tew ra hangge, haimena du lambe pine, kiam mai de lei, zai apau video ze, changbui tane, peize kedeireime, anui, zatme ngi, nam ze kangi mei be chi ra bam ne du, haimena, apau video du ze, like tew ai, share tew ai, zai subscribe tew ra hangge, a lambe pine, haimena du kiam mai de lei. Chuna hero kegam mai lu chang ge, hezo helit chu la da. Aige, hezo, haimena, keching hena, tewchi chime, mi tewchi tewlia bam. Ka dui lu ze, hezo ge duipeu, azang, chang lung ne, pane mai ka, Loideram klo ge, nteimena wang ze, hezo zo ge, pane dui lu ze, chuna, tingkupau ne, pa hingnam kibe pei la da. Chuna, zo zo kam mai lu ze, ching tu chu de la da. Chuna ge, lo ge, suitewme, keching ramme, sing di ne, chuna, ching tu la da. Aige, ching lei ze, tewchi chime ne, dui gu da, ale su du, sing di luigum ne, kechingme ne, to rai da. Chuna ni, to de la ni, to chik sang wa ka, keching ramme. Ching lei su du. Chuna keching ramme, penui nron tai lu chang, nai ria, nting ria, aige, duiduime ne, peto lu ra bang ge ngka chuna lit chu dai la da. Aize lit kam mai lu chang ge, chau ne dui gu mei, chumai ne, peto wang dai gu, hezo to, ching to, chumai ne, sing di luigum ze, peto wang dai gu. Aige, kangkia nrekia, hangseu kena la da. Loideram klo li, wang ro kam mai lu ze. Chaukia ne duidui, chaukia ne tewchichi, chaukiang ya ne mai, to wang mei kacheube lit che la lei. Papum toilet pa dam re. Melang lu deri se. Na target set kiri le. I lei ze mâ lei to chi ma lei lei ze, chuna ching dei ne, rate nim ra mang toi da, ching to chi ma lei su. Chuna nalang set to chu da, nching ge tolu rapeu, chang te chimi ka, te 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 la da. Kato kam ma le ze azang, ai deu ning ne, mai ka, Lodiram Klong ga, nching ge to chi lang peu, chang ze pa neng ka dui du ze, kro ge psi tem le, pa hangge ki be, pa ing nam, pei ze ka te da lei.